Bore da pawb, good morning. Mae chydig bach ar ôl 10 o gloch. It's just gone 10 o'clock or a little bit afterwards, felly nawn ni gychwyn ar pethau, we'll make a start. Nia dwi rheolwr cefnogi busnes Cyngor Gwynedd. I'm Nia, the business support manager at Gwynedd Council. If anybody needs the interpretation facility, if you click on the bottom of your screen, there's a globe icon with interpretation written underneath it. So click on that and then click on English, and you should have the English version coming through. So I'll just give you a couple of seconds to sort that out if you need to. Gret, felly, croeso cynnes i chi gyd bore yma i drafod perchnogaeth gweithwyr. Mae'n pwnc sy'n amlwg o ddiddordeb i busnesau. Mae hynny'n neges da ni wedi bod yn derbyn gan busnesau'n lleol, a dyna pam oeddwn ni'n meddwl bod o'n bwysig i ni cynnal y webinar bore yma. Be fydd yn digwydd bore yma ydy mi fydd Mike Williams o Cwmpas yn arwain y sesiwn. Cwmpas ydy'r cwmni sy'n arbenigo yn y maes yma, felly nhw ydy'r pobl da chi eisiau siarad efo os gennych chi ddiddordeb yn y maes. Be nawn ni, os di'n bosibl, ydy, os gennych chi cwestiwn, jyst rowch yn y chat, a nawn ni edrych ar y diwedd os oes na unrhyw cwestiynau yn hytrach na wrth i ni fynd ymlaen. A dwi'n meddwl dyna gyd sydd gen fi. Mae o'n pwnc sydd o ddiddordeb mawr i ni yng Ngwynedd yn penodol, am bod gennym ni statws sir perchnogaeth gweithwyr cyntaf yng Nghymru. Hynny, dwi'n meddwl, oherwydd bod yna gymaint o weithgaredd wedi bod yn y maes dros y blynyddoedd dwytha yn y sir. Felly, mi ydych chi mewn cwmni da os ydych chi'n ystyried wneud y model yma yng Ngwynedd, hefo dipyn o busnesau eraill wedi wneud yr un peth. Felly, dwi'n meddwl efo'r chydig o eiriau yna, na i ofyn i Mike cymryd yr awen os fedrai, Mike. Felly, os ydych chi am werthu eich busnes, nes ydych chi'n awyddus i dyfu y busnes a gwobrwyo a cadw staff, mae perchnogaeth gan y gweithwyr, mae yn opsiwn arloesol sydd yn effeithiol iawn a wedi cael ei brofi bellach dros blynyddoedd i cannoedd trwy Brydain o gwmnïau gwahanol mewn bob sector. Wrth drosglwyddo'r perchnogaeth i'ch gweithwyr, mi gewch chi fwynhau y gwerth uchaf y busnes a gwella perfformiad y busnes. A mae hyn yn bwysig wrth sicrhau bydd yr etifeddiaeth yn parhau ymhell i'r dyfodol. A mae hynna yn bwysig. Mae yn un o'r pwyntiau sydd fwy anodd i adael i fynd i berchnogion busnes sydd wedi ella creu y busnes yn sicr wedi i dyfu o dros gyfnod o flynyddoedd. Mae'r etifeddiaeth yn bwysig iawn, a mae hwn yn rhywbeth mae pobl yn aml iawn yn ofn geith i golli yn arbennig trwy werthu ar y farchnad i rywun allanol. Ond be ydy o? Perchnogaeth gweithwyr ydy busnes sy'n eiddo i'r gweithwyr, lle mae'r cyfranddaliadau i raddau neu'n gyfan gwbl yn perthyn i'r gweithwyr. A trwy ddiffiniad Cymdeithas Perchnogaeth Gweithwyr, Employee Ownership Association, y Corff Cenedlaethol, fedrwch chi alw cwmni yn gwmni perchnogaeth gweithwyr os oes 25% neu fwy o'r eiddo yn perthyn i'r gweithwyr. Hynny yw chwarter y cwmni. Mewn gwirionedd, dwi ddim eto wedi dod ar draws cwmni hefo gynlliad, lle mae gynlliad o'r cyfranddaliadau yn enw y gweithwyr a 25%. Yn arferol, mae'r canran yn 100% neu yn uchel iawn dros hynny. Ac yng Nghymru, mae'n bwysig i nodi, mae yna
fwy a mwy o gwmnïau yn mynd i lawr y ffordd yma. Mi gaethon ni yng Nghwmpas yn dasg gan y Llywodraeth Cymraeg rhyw 2 mlynedd yn ôl, 4 bosib, i ddwblu y rhifa yng Nghymru oddi fewn 5 mlynedd. Hynny yw, oddi fewn oes y Senedd presennol. A mae rhaid i mi ddweud, wnaethon ni gwblhau y dasg yna hefo 2 flynedd i fynd, a mae'r rhifa dal yn cynyddu, maen nhw dal yn tyfu. Na be mae hynna'n ddangos ydy pan da ni'n cael y cyfle, a mae hyn yng Ngwynedd ac yn bwysig iawn fel o'n i sôn yn y cychwyn, trwy help a chymorth Cyngor Gwynedd a'r tîm sy'n cefnogi busnesau oddi fewn y sir. Pan da ni'n cael y cyfle i rannu gwybodaeth am berchnogaeth gweithwyr ac i roi y neges ar draws, mae yna lawer iawn o bobl siawns ddim yn ymwybodol o'r model hwn fel dewis olyniaeth. Ond pan da ni'n cael y cyfle i wneud hynna, mae o'n lwyddiannus iawn. Mae yna lot o bethau oddi fewn y model sydd yn apelio i berchnogion busnes yn arbennig yng Nghymru, yn arbennig eto bosib yn y gornel fechan lle da ni. Mater o etifeddiaeth yn bwysig iawn, fel o'n i sôn. A hefyd, ffordd o edrych ar ôl y tîm, y gweithwyr sydd wedi helpu tyfu'r busnes, a dod o fo i lle mae o ar y funud. Da chi'n gweld y ffigur yma, y graff, mae'n tanlinellu y ffaith bod rhifa wedi tyfu'n aruthrol yn ystod y ganrif yma yn sicr. Yn ôl yn 2003, dim ond 7 cwmni trwy Gymru. Ac tydi'r rhifa ddim yn anferthol mewn termau absolute, ond ar y funud da ni ar 90, mae hwnna dal yn gynyddu, mae yna sawl cwmni da ni'n gweithio hefo sydd ar ei ffordd ar y daith. Os fysa dim ond 10 o bobl yn gweithio i bob cwmni sydd yn mynd i lawr y ffordd yma, da ni'n sôn felly am bron i 1000 o swyddi fysa wedi bod mewn perygl gyda gwerthiant allanol. A mae'r swyddi yna yn saff ac yn cynyddu oherwydd y cam sydd wedi cael ei gymeryd i fynd i lawr fel cwmni perchnogaeth gweithwyr. Rwan, ychydig enwau fyddwch chi'n gyfarwydd at, mae hyn trwy un o'r rhai fwyaf enwog yn y wlad. Unipart fyddwch chi'n gyfarwydd Arab, possibly Go-Ape, possibly ar Riverford. John Lewis yn sicr fyddwch chi wedi clywed amdano fo, a mae animations sef Wallace and Gromit a Shaun the Sheep ac yn ymlaen ag ati. Felly mae yna gwmnïau mawr yn dilyn y ffordd yma hefyd. Dio ddim yn rhywbeth i gwmnïau bach a canolig. Ond wrth gwrs, yma yng Nghymru, mae'r rhan fwyaf o'r cwmnïau, mae'r rhan fwyaf o'r busnesau sydd gennym ni yng Nghymru, yn rei bach, yn rei canolig. A mae'r sector yna yn bwysig iawn. Yng Nghymru, dwi'n gobeithio bod chi'n gweld y sleid yma, mae allan o'r 90, da ni jyst wedi rhoi rhyw fras ddewis o'r enwau sydd bellach yn gwmnïau perchnogaeth gweithwyr. Yn lleol, mae gynnon ni Dafydd Hardy, mae gynnon ni
cwmni da, mae gynnon ni Big Innovation, Aber Instruments reit agos, ac un y ddau eraill hefyd. Mae yna enwa da a cry wedi cymeryd y daith yma, ac os ydych chi siarad efo unrhyw un ohonyn nhw, dwi'm yn credu bod yna un ohonyn nhw yn dyfaru mynd i lawr y ffordd hyn. Y patrwm arferol yw bod y gweithwyr efo balchder yn eu cwmni yn falch o gael fod yn rhan o'r tîm perchnogaeth. A mae'r cwmni yn tyfu ac yn datblygu ac yn symud ymlaen yn gry. Mae hwn yn bwysig. Busnesau bach a chanolig, fel o'n i'n dweud, yw 99% o fusnesau yng Nghymru. A mae'n gyfrifol am 62% o'r swyddi yn y sector preifat yng Nghymru. Ac wrth gwrs mae perchnogaeth teuluol yn chwarae rhan pwysig yn hyn. Mae un o bob 5 busnes bach a chanolig, maen nhw'n gwynebu penderfyniadau o ran cau y busnes neu cynllunio rhyw fath o drefniant olyniaeth yn ystod y 5 mlynedd nesaf. A mae hynna mae o'n ffigwr sylweddol. Pedwar deg 3% o'r cwmnïau yma heb unrhyw gynllun olyniaeth. A mae hwnna'n ffigwr eitha difrifol. Gan gofio, dim ond 12% sy'n ffigwr reit isel o gymnïau teuluol sydd dal oddi fewn y teulu i fewn i'r trydydd genhedlaeth. Felly, i'r mwyafrif mawr, mae'n bwysig cael cynllun olyniaeth. Mae'n bwysig edrych ymlaen i weld beth yw'r opsiynau. Ac wrth gwrs, mae perchnogaeth gweithwyr yn opsiwn cry a pwysig i rywun sydd yn y sefyllfa hyn. Mae rhan o'n gwaith ni, rhan helaeth o'n gwaith ni yw rhannu gwybodaeth, rhannu y neges am perchnogaeth gweithwyr fel opsiwn. Dio ddim yn panacea, dio ddim yn ateb i bawb, ond fel da ni wedi gweld o fel dwi wedi sôn, mae llawer iawn o berchnogion gweithwyr presennol sydd ddim yn ymwybodol o'r fodel hon, yn dangos cryn diddordeb pan mae'r neges yn cael ei rannu. Ond rhannu y neges ydy'r broblem. Mae hwnna yn her i drio cyrraedd pawb. Yn arbennig, ydych chi mi, pan mae pobl mor brysur yn rhedeg busnes o ddydd i ddydd, mae'n wirioneddol anodd iddyn nhw camu nôl ac edrych ar y busnes efo llgada allanol i weld y sefyllfa strategol a cymeryd penderfyniadau strategol. 29% o fusnesau wedi bod yn eiddo i'r un perchenog neu perchnogion ers dros 1 mlynedd ar 20. Mae hynna'n golygu all 15,000 o berchnogion busnes fod yn ystyried gadael y busnesau i ymddeol neu symud ymlaen i rhywbeth arall. Unwaith eto, mae hwnna'n swm go fawr. A mae'r sefyllfa yn un difrifol, a gyda help pawb, fedra ni yn obeithiol symud pethau ymlaen i mwyn lles y busnesau, ond yn bwysicach wrth gwrs i'r tîm
sy'n gweithio oddi fewn busnesau a sicrhau dyfodol gwaith mwy a mwy o bobl yng Nghymru. Wel, cynllunio olyniaeth, allwch chi ddim cychwyn rhy gynnar. Tos o'n ffasiwn beth a fod prif ian i ddechrau considro strategaeth olyniaeth. Dibynnu ar strwythur y busnes, dyla rwy'n wneud yn saff bod chi'n trafod ac yn rhannu gwybodaeth efo'r tîm rheoli neu hefo'r teulu. Mae'n bwysig galluogi tîm rheoli i ddangos annibyniaeth. A be mae hyn yn meddwl yw, yn aml iawn, pan mae rwy'n yn siarad efo ni fel perchenog busnes, maen nhw yn barod wedi dechrau camu nôl. A mae'r tîm rheoli yn barod yn aml iawn yn gallu rhedeg y busnes o ddydd i ddydd neu yn gwneud hynna yn barod. Ond tydy hynna ddim yn wir i bawb. Os ydy'r perchenog am gamu ffwr, am sefyll i lawr, os oes na neb yn barod i gymeryd drosodd, fel rhan o'r cynllunio, ella fydd rhaid gweithio ar hyn i gael tîm yn ei le yn barod, neu'r opsiwn arall fysa dod â rywun newydd i fewn fel prif swyddog. Ond wrth gwrs, wrth ddod â rywun allanol i fewn, mae o yn gorff ychwanegol, mae'n gyflog ychwanegol i'w dalu. Wedyn, mae'n gweithio i rhai, dio ddim yn gweithio i bawb, ond considro opsiynau mewn digon o amser a creu y cynllun yma. Dyna sy'n bwysig. Wrth gwrs, fe rhaid hefyd cynllunio materion pwysig fel trethu, strwythur, trafod gyda chyfrifydd a gweithwyr proffesiynol, twrniod ac yn ymlaen. A mae'n bwysig hefyd adnabod y gyrwyr gwerth, be sydd yn bwysig i ethos y cwmni. Eto wrth werthu ar y farchnad agorad, tydi rwy'n ddim yn gwybod pwy ddaw i fewn i brynu yn aml iawn. Fydd na fawr o ddewis, sna bod chi'n lwcus iawn a 2 neu 3 yn trio brynu'r cwmni. Wrth gadw y cwmni yn ddeilo yr gweithwyr, mae'r gwerth am bwyso ymlaen fel mae o. Ac os ydy'r gwerth yna yn bwysig i'r perchenog a mae o fwy aml na dim, mae hynna'n reswm arall i gonsidro hwn fel opsiwn. Ia, fydd angen trefnu pethau o flaen llaw, fydd angen trafod ag asesu opsiynau ariannu. Felly, pan mae rwy'n yn gadael y busnes, pan mae yna berchenog yn gadael, mae yna sawl opsiwn yn agored. Perchnogaeth teulu, pasio fo ymlaen i aelodau'r teulu os ydy hynna yn addas. Mae'n bosib jyst cau y busnes a gwerthu'r asedau. Ond wrth gwrs mae swyddi wedyn mewn perygl mawr. Anamal iawn fysa perchenog cyfrifol yn dewis i wneud hynna oherwydd y dymuniad i'r dyfodol y busnes fod yn un cry ac wrth gwrs ffordd i gefnogi y gweithwyr sydd wedi helpu y busnes dyfu i lle mae o ar y funud. Opsiwn arall pryniant gan y rheolwr.
rheolwyr neu pryniant gan reolwyr cwmni allanol yn Saesneg management buyout neu buy-in. Opsiwn arall ydy gwneud dim. Peidiwch â wneud dim. Dyna'r opsiwn gweithio ar gwbl. Mae'n bosib gwerthu'r cwmni ar y farchnad, fel dwi wedi sôn, ac wrth gwrs mae'n bosib mynd i lawr y ffordd da ni'n drafod bore yma, sef perchnogaeth gweithwyr. Rhan perchnogaeth gweithwyr, mae yna 3 prif ffordd ymlaen. Perchnogaeth uniongyrchol, perchnogaeth anuniongyrchol, neu fodel cyfunol, sef hybrid. Mi ai ymlaen i drafod rhyw fymryn bach am bob un o hynna. Perchnogaeth gweithwyr uniongyrchol i ddechrau. Hwn oedd y fodel o fwyaf poblogaidd i fyny at 2014 pan nath y gyfraith newid. A mae o dal yn fodel sydd ar gael heddiw. Lle mae gweithwyr yn dod o berchnogion cyfranoliadau unigol yn eu cwmni. Be mae hynna'n feddwl wrth gwrs ydy bod yr gweithwyr i gyd yn prynu cyfranoliadau yn y cwmni. Os oes na rhywun yn ymuno â'r cwmni, mi fydd rhaid iddyn nhw brynu cyfranoliadau, a pan mae rhywun yn gadael, mae rhaid gwerthu nhw'n ôl. Mae'n gweithio'n iawn, y dymuniad wrth gwrs yw bod y cyfranoliadau hyn werth mwy pan mae rhywun yn gadael ac yn ei gwerthu nhw, nag oedden nhw pan gethen nhw eu prynu. Ond mae yna amball i her yn arbennig yr un ariannol o allu fforddio prynu cyfranoliadau. Tydi pawb ddim yn y sefyllfa yna, tydi pawb ddim mewn sefyllfa i fenthyg arian i brynu cyfranoliadau. Wedyn mae hynna'n gallu fod yn her. Ond os yw'n rhaid prynu bob tro, mae yna bosibilrwydd weithiau o gael cyfranoliadau am ddim. Yn aml yn glwm i reola neu cynllun perfformiad y busnes a cynllun bonus mewnol y busnes. Neu hefyd, wrth gwrs, mae yna gynllun HMRC trwy opsiynau cyfranoliadau. Lle mae rhywun yn cael opsiwn, hynny yw y dewis i brynu pan mae o'n fforddiadwy, neu pan mae criteria arbennig yn cael eu cyfarfod. Symud ymlaen i perchnogaeth gweithwyr anuniongyrchol, indirect employee ownership. Heddiw, hwn ydy'r fodel fwy o poblogaidd o bell ffordd. Mi ddoth hyn o'r newid gyfraith da ni sôn am 2014, oedd yn sefyedig ar bapur i gwenu gan chap o'r enw Graham Nuttall 2 flynedd yn gynt. Da ni'n nabod Graham reit da, a mae Graham yn ddipyn o gwrw y maes yma ym Mhrydain. A be nath yr newid y gyfraith ganiatáu oedd creu corff ychwanegol, sef ymddiriedolaeth perchnogion gweithwyr, EOT yn Saesneg, Employee Ownership Trust, i ddal y cyfranoliadau ar ran y gweithwyr i gyd. Felly be mae hynna'n neud ydy mae roed yr un hawliau i bob un gweithiwr heb yr her o brynu cyfranoliadau yn ei enw ei hunan a'r her ariannol dwi wedi sôn am eisoes.
A hefyd, wrth gwrs, heb y draffaeth o pawb yn gorfod prynu a gwerthu cyfraneddiadau pan maen nhw'n ymuno neu gadael y busnes. Felly, efo'r model yma, fysa'r ymddiriedolaeth yn cael ei greu, yr ymddiriedolaeth wedyn yn prynu cyfranddeliadau gan y perchenog presennol neu perchnogion presennol ac yn ei dal nhw ar ran y gweithwyr i gyd. A wedyn, hybrid. Cymysged o'r ddau yn amlwg, fel mae'r enw yn awgrymu. Creu yr ymddiriedolaeth, a mae rhaid i ymddiriedolaeth brynu o'r llia 51% o cyfranddoliadau. A rheswm am hyn, wrth gwrs, ydy fel bod yr ymddiriedolaeth ar ran y gweithwyr yn berchenog ar y mwyafrif o cyfranddoliadau. Wedyn majority shareholding. A mae hyn yn golygu wedyn hydnod ar 51% y gweithwyr trwy'r corff yma sydd hefo'r llais ola gyda penderfyniadau pwysig. Ond hefo'r hybrid, fysa'r ymddiriedolaeth ddim yn prynu cyfranddoliadau i gyd, ond fysa mae'n bosib wedyn i unigolion fel arfer swyddogion go senior oddi fewn y cwmni i brynu rhai yn ei enw ei hunan. Wedyn, symud ymlaen i chydig o ffeithiau sylfaenol am y fodel perchnogaeth gweithwyr. Mae y fodel sy'n cael ei alw yn fodel busnes fel arfer. Hynny yw, os da chi'n gwerthu busnes ar y farchnad, mae yna ansicrwydd. A mae hynna yn effeithio ar y busnes, mae'n effeithio ar perfformiad pawb oddi fewn y busnes. Da chi ddim yn gwybod pwy sydd am ddod i fewn i brynu o. Da chi ddim yn gwybod be fydd i modelau nhw, i ethos nhw, ac yn bwysig ofnadwy, so neb yn gwybod faint o swyddi fydd mewn perygl, oherwydd yn sicr fydd y perchenog newydd yn barod yn gweithio oddi fewn yr un sector. Wedyn, efo perchnogaeth gweithwyr, toes dim o hynna'n digwydd, dyna pam mae gael ei alw yn fodel busnes fel arfer. Bydd y cwmni dal i gael ei redeg gan y bwrdd a'r tîm rheoli, fydd yna ddim newid, yma yna oherwydd, be dwi'n newydd ddeud, mae yn werthiant llawer fwy cyfeillgar i'r perchenog. Mi fydd yr gweithwyr felly hefo mwy o reolaeth a barn dros penderfyniadau pwysig yn y dyfodol. Mae yna fanteision treth i'r cyn-berchnogion a hefyd i'r gweithwyr oddi fewn y fodol ymddiriedolaeth. Mi'n ei dwtshod ar hynna dipyn bach mwy o munud. Wrth gymryd y cam yma, mae rwy'n yn sicrhau bod y cwmni yn bodoli yn cario ymlaen bydd y gweithwyr presennol a'r gweithwyr sydd i ddod yn y dyfodol. Y profiad yw, a'r tystiolaeth yw, bod pawb efo balchder mawr yn y fodel newydd. Mae perfformiad
unigolion, mae perfformiad y cwmni bron yn sicr am gryfhau a gwella, a wedyn mae hwnna wrth gwrs yn cefnogi'r frawddeg yma, sef sicrhau bod y cwmni yn bodoli bydd gweithwyr. Mae'n model hyblyg, fel da ni wedi sôn, mae'r fersiwn hybrid o hyn yn, dwi'n meddwl, yn tanlinellu'r pwynt yn dda. Mae'n bosib i aelodau teuluol neu rheolwyr senior gymeryd mantais o hyn os dyna y fodel sydd yn cael ei ddymuno gan bawb. Mae weithwyr i gyd yn fuddiolwyr i'r ymddiriedolaeth fel cyfran ddaliadwr a'n uniongyrchol. Ond os ddim rhaid iddyn nhw brynu cyfran ddaliadau yn ei enw hunan. Wedi twsiad ar y pwynt yna yn barod, ond mae o yn bwysig i danlinellu. Mae yna ryddid yna at ydy'r her a'r pwysau o brynu yn enw eich hun ddim yn dod hefo fo. Mae yna gynllun rhannu elw profit share scheme. Mae'n bosib, os yw perfformiad y busnes yn caniatáu, os yw bwrdd y busnes yn cytuno, ac os ydy'n fforddiadwy, mae'n bosib creu cynllun rhannu elw, cynllun bonus. Mae'r taliadau yma i fyny at 2,600 punt y flwyddyn i bob gweithiwr yn ddidreth, hynny yw dim treth incwm. Tos ym rhaid, wrth gwrs, talu y ffigwr yna, mond os ydy o'n fforddiadwy. Mae'n bosib talu unrhyw swm llai neu mwy. Ond os ydy rhywun yn talu mwy, mond y 2,600 cyntaf sydd yn ddidreth. Hefyd yn bwysig iawn, mae'r gweithwyr yn cael llais mewn unrhyw benderfyniadau mawr. A mae hyn yn digwydd mewn cwmni bychan, mae pawb yn siarad yn naturiol o ddydd i ddydd. Mae yna bosibilwydd fysa ddim angen corff ffurfiol i gynrychioli y gweithwyr. Os ydy'r cwmni yn un mwy, ella fydd angen hyn yn ei le. A mae hynna'n gret. Mae o'n sicrhau bod llais bob un o'r gweithwyr yn cael ei glywed yn uniongyrchol neu trwy corff fwy ffurfiol sydd yn siarad hefo'r bwrdd. Felly llais mewn unrhyw benderfyniad mawr fel gwerthu'r cwmni a ryw dro yn y dyfodol os dy hynna yn digwydd, neu buddsoddiadau mawr, neu adleoli'r busnes, neu considero pa mor addas yw'r swyddfa ac yn ymlaen. Dim pethau bychan rwtîn, ond penderfyniad mawr o pwysig fel y majority shareholder, mae hwn yn rhoi hawl i'r gweithwyr cael eu llais wedi clywed. Mae'n rhoi cyfle i weithwyr gymeryd rhan yn llywodraethwyr busnes ar lefelau gwahanol. Yn aml iawn fydd rwy'n wedi benodi i eistedd ar y bwrdd neu cynrychioli
y gweithwyr mewn ffordd fwy ffurfiol a'r cyfle yna i weithredu ar ran y gweddill y tîm. A hefyd, os ydy hyn yn rhywbeth sydd am ddigwydd yn y dyfodol, mae'r hawl yna i gyfrannu at cam i gymryd rhan i ddod â'r cwmni i ben yn ddiddyled. Hynny yw solvent winding up, mae gael ei alw. Dwi'n wedi gweld hyn eto, mae bob un cwmni dwi wedi gweithio hefo yn dal ati ac yn pwyso ymlaen yn gry, ond mae'r posibilrwydd yna. A wedyn, dwi'n gobeithio bod chi'n gweld y sleid yma sut mae gwerthu i'r ymddiriedolaeth yn gweithio. Yn brysog iawn, cylch mawr glas ydy'r cwmni, a wedyn i fyny ar ochr y chwith y gwerthwyr, a'r cylch llai llwyd yr ymddiriedolaeth. Mae'r ymddiriedolaeth yn prynu y cyfraneliadau gan y gwerthwyr ac yn ei dal nhw ar ran y gweithwyr i gyd. Y cwestiwn sy'n codi yn aml iawn ydy sut mae'r ymddiriedolaeth fel corff newydd gael ei greu yn gallu talu am brynu cyfraneliadau. Mae yna dri prif ffordd. Yn aml iawn fydd yna gronfa yn y busnes, reserves yn Saesneg, sydd ddim yn cael ei ddefnyddio o ddydd i ddydd i redeg y busnes. Mae hwnna'n gallu cael ei drosglwyddo gan y cwmni i'r ymddiriedolaeth mwyn prynu'r cyfraneliadau. Os ydy hynna ddim yn ddigon, ac yn aml iawn tydi o ddim, mae'n bosib cael menthyg i gwblhau y broses, neu, a mae hwn llawer fwy cyffredin, cytundeb efo'r gwerthwyr i dalu dros gyfnod o amser, 3, 4, 5 mlynedd bosib. Ond mae hynna yn ddibynnol ar perfformiad y busnes a pa mor fforddiadwy fydd o. A mae hynna, wrth gwrs, yn incentif i'r gweithwyr i sicrhau bod popeth yn digwydd yn iawn ac yn gywir ac yn aml iawn bydden nhw'n aros o gwmpas. Dim o ddydd i ddydd, ond ar gael siawn sy'n ateb unrhyw gwestiwn neu rhannu profiadon os oes angen i sicrhau dyfodol o cwmni. Ar ôl hynna, mi ddawn ni at sut mae pethau'n gweithio o ddydd i ddydd. O hwn yn syml iawn, mae'r cwmni presennol yn cario ymlaen fel arfer gyda bwrdd, tîm rheoli a'r gweithwyr. Mae'r ymddiriedolaeth hefo bwrdd ei hun. Dyn ni'n awgrymu o'r llia 3 aelod ar y bwrdd yna yn cynnwys un yn cynrychioli y gweithwyr ac un allanol annibynnol. Ac os oes angen, os di'r cwmni ddim yn un bychan, rhyw fath o gorff i gynrychioli y gweithwyr yn ffurfiol i sicrhau bod y llais yn cael ei glywed yn iawn. Felly, yng Nghwmpas, be da ni'n gallu gwneud i helpu? Sut da ni'n mynd o gwmpas hyn? Da ni yn rhannu gwybodaeth. Da ni yn siarad hefo perchnogion busnes. Da ni siarad hefo y tîm rheolwyr. Mi wnawn ni siarad hefo y gweithwyr i gyd i sicrhau bod pawb
yn cael cyfle i ddeall y fodel mewn ffordd sydd yn glir iddyn nhw. A mae hyn yn bwysig. Mae'n bwysig bod pawb yn tynnu yn yr un cyfeiriad. Mae hyn yn smwytho'r ffordd, wrth gwrs. Ond wrth gwrs mi fyddwn ni hefyd yn gallu helpu hefo cael gwerth ar y cwmni. Mi fyddwn ni'n siarad hefo cyfrifydd sy'n arbenigo yn hyn. Mi nawn ni drafod hefo twrniad. Mi awn ni y perchenog a'r cwmni drwy bob cam sydd angen i gwblhau y broses. Os da chi'n gweld hwn yn fras iawn, gwerthuso'r busnes, ymgysylltu ag aelodau staff a'r bwrdd, cyngor ar faterion treth, prisio, datblygu arweinyddiaeth, cyngor ar strwythur y fargen a cyngor parhaus. A dyma ni. Gweithio gyda ewch reolwr, cysylltu a chyfrifwr arbenigol, chyfreithwyr allanol ac yn ymlaen. Fel dwi wedi awgrymu, mi awn ni a pawb trwy bob darn o'r broses sydd angen i sicrhau bod pethau'n cael ei wneud yn y ffordd iawn a mewn ffordd mae pawb yn gyffyrddus hefo. A wedyn mae gynnon ni jyst un neu ddau o enghreifftiau i rannu hefo chi. Mae Big Innovation, gobeithio bod chi'n gallu gweld hwn ar y sgrin. Yn anffodus, fel dwi'n dweud, dwi'n gallu rhannu'r sgrin am resymau dwi ddim yn deall. Geiriau clen a garedig chwarae teg gan Big. Eiliad ydych chi ddangos. A hefyd gan cwmni arall i lawr yn y de, Melin Tregwynt. A dyna fo gyda fi. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Diolch hefyd am roed i fyny efo'r anhawster yn y cychwyn. Gobeithio bod popeth wedi gweithio allan eich pen chi. Mae rhaid i ni rwan ofyn i chi os fysach chi mor garedig a cwblhau ffurflen adborth. Mae'r gwaith da ni'n neud wrth gwrs yn cael ei ariannu. Mae'n bwysig bod ni'n cadw, bod ni'n gofyn y cwestiynau i gael atebion teg mwyn rhannu hyn a sicrhau bod y neges da ni roed allan yn un sy'n cael ei werthfawrogi. Felly, os fedrai basio nôl i Nia neu i Tesni. Gret, diolch yn fawr iawn i chi, Mike. Oedd hwnna'n diddorol ofnadwy, dwi'n sicr wedi dysgu llawer bore yma. Mae Tesni wedi rhoi y link i'r ffurflen adborth yn y chat i chi. Dwi'n gweld unrhyw cwestiynau penodol yn y chat, rhowch nhw i fewn, mae yna dal amser os da chi eisiau gofyn cwestiwn gan Mike. Fel arall, Mike, dwi'n cymryd bod yna croeso agored i bobl cysylltu'n uniongyrchol hefo chi. Croeso cynnes i bawb, oes. Na fo, champion. So nawn ni, be nawn ni ar ôl bore yma, nawn ni cylchredeg y sleidiau a bod ni wedi colli ambell un i gychwyn hefo, a nawn ni hefyd cylchredeg sut i gysylltu hefo chi yn uniongyrchol yn Cwmpas. Ond jyst i nodi hefyd, mae yna sesiwn galw heibio'n cael i redeg gen ni yn Canolfan Hemblas yn Bala ar yr 11 o mis Ebrill. A mi fydd Mike yna, a mae yna cyfle i chi archebu slot i siarad yn uniongyrchol hefo Mike. Os fysa hwnna o ddiddordeb i chi, mi a Tesni yn mynd i roed, mae wedi roed y link i bwcio lle yn hwnna, os gennych chi ddiddordeb. Mae yna
cwestiwn newydd cyrraedd, Mike, sef pa mor hir mae'r broses yn gymryd? Ia, wel, tos ymatab pendant, dio ddim yn broses sydyn. Ac yn y marn i, dylai fo ddim fod yn broses rhy sydyn. Mae'n bwysig iawn bod pawb yn cael cyfle i ddod i ddeall y model i sicrhau bod unrhyw gwestiwn sy'n cael ei godi gan y perchnogion, gan y rheolwyr, gan y tîm yn gyfan gwbl yn cael cyfle i gael ei godi a'i ofyn a gael ei ateb yn llawn. Mae'n bwysig bod gyn gymaint o bobl sy'n bosib oddi fewn unrhyw busnes yn hollol gyffyrddus bod nhw'n deall beth sy'n digwydd. Cos mae yna dueddiad i rywun gael panig bach gan meddwl, dwi rioed wedi rhedeg busnes o blaen, beth dwi'n gorfod wneud. Ond wrth gwrs, fel dwi wedi trio egluro, dio ddim yn gweithio fel yna, ond mae'n bwysig i bawb cael cyfle. Felly, i ddod yn ôl at y cwestiwn, o'r cychwyn i'r diwedd, mae 6 mis yn gyflym, mae 12 i 19 mis yn eitha cyffredin, a mae'n gallu fod yn fwy na hynny. Weithiau, mi ddaw rwy'n atan ni i ofyn i drafod, a mi awn i ffwrdd i gonsidro, mi ddod yn ôl, a mae hynna, wrth gwrs, yn gwthio'r amser ymlaen. So, oes na ddim amser penodol, da ni fwy na hapus i weithio i'r amserlan y perchenog, neu amserlan y cwmni. Diolch, Mike. Wel, os na'm cwestiwn arall, dwi'n meddwl bore yma, felly jyst nodyn sydyn cyn i ni gloi i atgoffa chi bod ni yma fel tîm cefnogi busnes Gwynedd efo unrhyw beth sy'n poeni chi, neu unrhyw syniadau sgennych chi o ran y math o beth fedrwn ni wneud i gynorthwyo chi. Os da chi'n teimlo fysa chi'n elwa o ryw fath o sesiwn fel bore yma ar pwnc arall, plis cysylltwch efo ni. Da ni'n hapus iawn i drefnu pethau ynglyn â gwahanol pynciau. A da ni'n hapus iawn i helpu mewn ffyrdd eraill hefyd, so dewch i cysylltiad efo ni. Dyna fo, dwi'n meddwl, fel ni ddeud, nawn ni cylchredeg sleidiau. Os da chi wedi dysgu digon bore yma geisio clywed mwy, cysylltwch efo Mike yn uniongyrchol neu bwciwch slot i ddod i weld o yn y bala fel rhan o'r sesiwn galw heibio. Felly mwy na hynny, diolch fawr iawn i chi gyd, a gobeithio gweld chi mewn sesiwn arall yn y dyfodol. Diolch.